angén. الحمد لله. الحمد لله الواحد الأحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي المبعوث وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى: وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام غريب فسيعود غريبا فطوبى للغرباء. وقال علي: ما نزل البلاء إلا بذنب ولا رفع البلاء إلا بتوبة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah hingga dengan malam yang mulia nyoe, khusus jih kepada geutanyoe banmandum, mantong Allah beri kesempatan dan kemudahan bagi geutanyoe untuk taamalkan nilai-nilai keislaman, untuk tabenarkan pengakuan geutanyoe dalam iman. Tanpa dengan bantuan Allah, tanpa dengan kesempatan yang neubri lé Allah, mungkin hal yang lagée nyoe sukar untuk bisa geutanyoe lakukan. Sebagaimana yang takalon bak tempat-tempat yang lain lawét-lawét nyoe, bermacam hal, bermacam-macam masalah, sehingga ka meuri susah bak geutanyoe lakukan peue teuma nyang neupeurintah lé Allah, peue teuma nyang neupeurintah oleh Rasulullah. Leubeh-leubeh dengan keadaan suasana nyang lagée nyoe uroe nyoe, maka dalam kesempatan nyoe, dalam minit-minit pertama nyoe, lôn ingin lôn himbaukan, lôn beuritahukan bak ureuëng droen banmandum nyang na disinoe beutateupeue, dilée awai Nabi neupeugah, "Al-Islamu gharibun, fasayaudu ghariban, fatubal ghuraba." Dari awai dilée Islam beutathée lé geutanyoe watée phon trok neumé lé Nabi, Islam meurasa teurasing. Ajaran nyang na dalam Islam han item teurimong lé ureuëng-ureuëng nyang na pada kalangan droe geuh Rasulullah. Terlalu banyak protes, terlalu banyak hal yang tidak sesuai dengan kehidupan masyarakat nyang na bak watée nyan. Watée ban-ban Nabi neudakwah Islam, Islam lagée-lagée hi jamé nyang meunakutkan. Orang sangat berat menerima apa yang ada dalam Islam. Leubeh-leubeh na ancaman-ancaman, na bahasa-bahasa yang menyudutkan Islam. Pajan awai baroe jih. Dan Nabi neupeugah, "Fasayaudu ghariban." Pada suatu ketika nanti, Islam akan kembali seperti hal pada dahulu dia datang. Juga gharib, artinya sukar untuk bisa kita pahami. Lebih-lebih ada kekuatan misteri yang menyudutkan nilai-nilai Islam sebagaimana yang takalon nibak lawét-lawét nyoe. Keujadian padum buleuen nyang ka u likot bahkan terulang kali. Kaphé-kaphé thot awak Perancis, dia menyalahkan ajaran Islam, dia mengatakan Islam agama yang rumit, dan bahkan dia menuduh Rasulullah adalah sang pembawa malapetaka bagi umat manusia yang na dalam dunia. Jelas jih nyan kafé. Óh watée dudoe-dudoe jih, bahkan hingga deungon barosa mantong na ureuëng nyang bela, bahkan nyang menyakitkan, nyang menyedihkan, nyang membenarkan kafé-kafé nyan daripada kalangan-kalangan orang Islam sendiri. Mereka ini diistilahkan dalam Al-Quran sebagai kaum yang munafik. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Innal munafiquna wal munafiqat ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf." Ureuëng munafik selalu saja membenarkan yang salah, dan dia sangat susah kalau kebenaran itu nampak terhadap permukaan dunia. Munafik adalah musuh Islam dalam selimut. Sedangkan kafé musuh lahé nyang na di ateueh rhueng dunia bagi ureuëng Islam. Makanya Nabi neukheun, "Fatubal ghuraba." Di saat Islam nyoe hana bisa lé diteurimong lé kalangan manusia-manusia yang tinggai dalam dunia, tetapi alangkah sangat indahnya ada kelompok-kelompok kecil. Na orang-orang tertentu yang Allah Ta'ala pilihkan dan orang itu akan neujaga lé Allah. Akan ada malaikat tidak akan pernah diam untuk membela yang namanya kebenaran. "Fatubal ghuraba," kata Rasulullah. Alangkah berbahagianya, alangkah indahnya pada waktu itu ada orang-orang tertentu yang mereka dianggap orang-orang yang tidak sejalan dengan pikiran kemajuan yang terjadi lagée lawét nyoe. Hal nyang lagée nyoe, keujadian nyang teungoh tapeubuet lé geutanyoe malam nyoe, ini terasing bagi orang-orang yang telah mendahulukan kepentingan duniawi, yang telah melupakan udeb pada uroe akhirat, dan dia tidak pernah percaya setelah kematian akan ada kehidupan yang mengerikan. Bagi orang-orang yang sudah berpikiran demikian, buet nyang geutanyoe peubuet lagée nyoe konyol. Jak duek dalam dayah, jak peuhabéh umu untuk buka kitab, óh lheueh nyan lé geutanyoe menjalankan ibadat, kita tidak peduli dengan apa yang ada sekarang, kita diam seribu bahasa, maka mereka tidak percaya kita ini manusia yang akan bisa mempertahankan kehidupan. Nyan teungku haba bangai. Leubeh-leubeh lawét-lawét nyoe, geutanyoe ureuëng Islam bék sampai teukeujot-teukeujot. Tanyoe ureuëng Islam bék leumoh. Uroe nyoe kita sedang dibentur-benturkan dengan masalah. Ureuëng Islam uroe nyoe teungoh diadu domba. Bermacam permasalahan nyang geutanyoe kalon dikeue mata dan juga geutanyoe baca pada media. Bahkan, alangkah sangat mengerikan, yang mengatakan salah adalah orang yang pernah mengatakan itu benar. Awai ata nyan ureuëng nyan peugah beutôi, uroe nyoe ureuëng nyan nyang peugah ata nyan ka salah. Apa yang terjadi sekarang? Ureuëng Islam uroe nyoe merasa tak nyaman daripada kalangan-kalangan ureuëng Islam sendiri, nyang nek-nek tu geuh nyan ureuëng Islam, bahkan nek tu-nek tu geuh nyan ureuëng nyang memperjuangkan kedaulatan Islam. Tapi hari ini kita merasa tak nyaman dengan aturan Islam. Apa gerangan yang sedang terjadi bak geutanyoe uroe nyoe? Banyak putra-putri daripada ureuëng Islam merasa risih dengan aturan Allah yang sebagaimana telah diterapkan dalam Al-Quran. Nyoe ngeri deungoe. Beutôi-beutôi ngeri kehidupan uroe nyoe. Ramé aneuëk-aneuëk muda lawét nyoe, ijih dianggap Islam nyoe adalah keukonyolan. Ajaran nyang na dalam Al-Quran adalah sudah tidak relevan dengan bermacam-macam bahasa yang mereka alamatkan. Terjebak pikiran aneuëk geutanyoe uroe nyoe, terjebak ureuëng Islam uroe nyoe dengan pikiran-pikiran orang-orang yang tak senang kepada Islam. Memang dalam dunia nyoe na lhée macam manusia. Ada yang beriman, ada yang kafir, dan juga ada orang yang munafik. Orang munafik ini, dalam istilah sekarang, mereka adalah liberal. Orang yang mengkedepankan fasilitas akal, yang didahulukan akal dibandingkan dengan ketentuan aturan yang na dalam agama, aturan yang na dalam Islam, aturan yang na dalam Al-Quran. Mereka menganggap berita Al-Quran sudah tidak relevan dengan kehidupan masa sekarang. Bahaya that. Ka padum-padum ga keujadian, bahkan ka beurojih-beurojih. Ka trok ureuëng jak protes Quran. Ipeugah Al-Quran hana seujalan lé deungon keuhidupan lawét nyoe. Islam adalah buku dongeng. Hana sesuai lé taterapkan dalam kehidupan umat manusia lawét nyoe. Manusia sekarang, kehidupan sekarang, kita dengan era-era teknologi. Ka hebat ureuëng uroe nyoe. Hana peureulée that lé that deungon putra nyang ka lheueh neupeugah beurojih. Bahkan di bumoe Nusantara, ada orang yang menganggap Muhammad Rasulullah kurang paham dengan apa yang ada di Nusantara. Bahaya kan? Nyoe kan provokator. Leubeh droen teupeue ngon lôn teupeue, lôn TV hana kunonton, koran han kurumpok baca. Man pat sineuk teupeue biak na ureuëng tanyong. Sehingga teukeujot-keujot até tadeungoe peurtanyaan. Tanyong lé ureuëng, Nabi Muhammad pane ureuëng? Ureuëng Arab. Pat Arab nyan? Hai di Arab. Na jiôh Arab deungon geutanyoe, jiôh that-that. Na trok keu Nabi Muhammad keunoe bak geutanyoe? Hana. Wajar. Nabi Muhammad hana geutanyoe masalah geutanyoe. Na pungo ureuëng peugah. Hana jeuet teuôt ya, hana koi droe. Hana tho droe, mungkin pane tho droe lé tanyoe ureuëng Islam. Peue ya droe putra salah. Dah hana tho pi peusalah geutanyoe. Jadi Nabi Muhammad hana that muphom ya ibu. Nabi Muhammad ureuëng Arab, lahé keu beurojih 1500 thon nyang ka u likot. Pai geuteupeue lé Rasulullah keu 2021. Ipike Nabi Muhammad nyan lagée bangai ma jih. Nyoe teungku masalah. Maka tapeutheun lah lé geutanyoe nyang ata-ata lagée nyoe. Tapeutheun lé geutanyoe keujadian hal-hal nyang lagée nyoe macam. Keupeue tapeutheun? Ngat bék gadôh Islam dalam keuhidupan geutanyoe. Indonesia mayoritasnya orang Islam. Para peumimpin geutanyoe ureuëng Islam. Tameudoa bak Allah, beuneubantu lé Allah keupada ureuëng-ureuëng nyang meunjadi peumimpin geutanyoe uroe nyoe mempertahankan nilai-nilai Islam yang telah diperjuangkan oleh nenek moyang geutanyoe beurojih. Pakon na prang teungku awai? Pakon nek geutanyoe, ureuëng Aceh, ureuëng Jawa, ureuëng Batak, ureuëng Padang, ureuëng Sunda, ureuëng Bugis, ureuëng Kalimantan, bahkan suku Dayak sendiri. Ramé-ramé baroe jih geuasah parang geulet kafé Belanda. Kenapa? Karena penjajah tak cocok tinggal dalam dunia nyoe. Padahal bak watée nyan, sambilan berperang, ureuëng nyan ka lheueh geudakwahkan Islam, geupeugah nilai-nilai Islam supaya ngon aman kehidupan. Islam tidak pernah mengancam siapa saja. Islam tidak pernah mengancam mana-mana negara, tapi Islam akan selalu membela apa yang diperintahkan oleh Allah. Aturan yang dipeugét lé manusia, meunyoe menentang dengan aturan Allah, maka itu bermasalah. Siapa pun kita akan pulang menghadap Allah. Han reman geutanyoe dalam dunia nyoe, bék bangai. Bék tapike Malek Mawöt ya keu geutanyoe. Fir'aun leubeh reman bak manusia uroe nyoe. Tapi Fir'aun teusét lidah. Geuculok lam ié lé Allah Taala, maté sidroe raja, maté dimuet lé laôt. Adakah itu tidak cukup sebagai sejarah? Béklah, salah-salah geutanyoe teumike. Namrud, dia menganggap dirinya Tuhan. Setelah kebiadaban, kezaliman yang dia lakukan, ka lewat that bataih. Trok bak tingkat ureuëng nyang mé agama, Rasulullah, Nabi Allah Ibrahim, tega dih karena ka mengganggu kekuasaan, itiek dalam apui, nyan lé Namrud baroe jih. Ngon peue maté Namrud? Hanya dengan binatang kecil. Allah Taala membunuh dia dengan binatang kecil. Jamok ataupun keurimue ilôp lam punyueng. Akhirnya Namrud meninggal karena merasa gusar dengan kejadian nyang na bak tuboh. Icok batée iyup ho ulée ngat maté keurimue, utak-utak maté sigoe ngon keurimue. Maté. Awai baroe jih lom. Raja Abrahah, pasukan gajah, dia datang dengan bala tentaranya. Ganas that, jiôh that ijak. Dari nanggroe kulit hitam, dia datang dengan gagah berani, dengan pasukan gajah yang ribuan jumlahnya. Dengan segala bentuk amarah, dia ingin menghancurkan Ka'bah. Na mampu? Jangankan untuk dijak lheueh Ka'bah, bak binéh Ka'bah han trok idong. Allah Taala uroe nyoe neuceuritakan ata nyan dalam Al-Qur'an, bék sampai roh geutanyoe ureuëng lawan Allah, bék sampai roh geutanyoe ureuëng lawan Rasulillah. Kiban talawan Allah, Allah nyang peuna donya dan isi semuanya. Geutanyoe ureuëng beriman. Geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Islam adalah agama damai yang siap menjaga semua persoalan. Islam bisa hidup berdampingan dengan agama mana saja nyang na inoe di ateueh rhueng dunia. Buktinya, Rasulullah ék neupeuaman ureuëng nyang hana dimeuiman bak masa jameun di nanggroe Mekah dan juga nanggroe Madinah. Semuanya punya jatah kehidupan. Dan kita tidak mampu mengarah, mengubah akal pikiran ureuëng. Disebabkan Allah ka lheueh neujaweueb dalam Al-Qur'an, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Tidak akan pernah ada kemampuan, kekuatan bagimu, wahai manusia. Wahai Muhammad, engkau tak mampu memberi hidayah bagi orang yang engkau sayang, karena hidayah itu milikku, wahai Muhammad, semuanya. Watée Abrahah ijak u Meukah, reuncana ineuk lheueh Ka'bah. Allah neujaweueb dalam Al-Qur'an, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul." Beu sagai masalah. "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Adakah kamu tidak melihat? Buta geutanyoe. Ka jeuet geutanyoe buta, han deuh tatangieng, han deuh tangieng masa lalu. Tetapi imanmu bisa melihat apa yang terjadi pada waktu itu. "Alam tara kaifa fa'ala?" Peue hana takalon lé gata, hai manusia? Peue treuk kamoe kalon, ya Allah, apa yang Tuhanmu lakukan di saat pasukan gajah ingin menghancurkan Ka'bah. Peue treuk keujadian, hana seb nyan peulajaran geutanyoe lé Allah. Han seb nyan keuteguran. Ramé-ramé awaknyan, ribuan mereka datang, puluhan ribu. Mereka ingin menghancurkan satu tembok besar yang namanya Ka'bah. Allah neujaweueb, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Apa yang Allah Ta'ala lakukan bagi manusia-manusia serakah yang ingin menghancurkan Ka'bah? Mereka menganggap mereka kuat, bahkan mereka membawa bala tentara yang namanya pasukan gajah. Memang ngon gajah teungku ijak. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Óh watée awaknyan reuncana ineuk peugét keuhancuran, ineuk peugét keuoranan. Ipeugét onar di ateueh rhueng donya, ineuk peuhanco Ka'bah. Pakon beungéh that keu Ka'bah, peue teuma salah i Ka'bah. Karena manusia pada waktu itu datang untuk berziarah. Karena faktor ekonomi sagai. Awaknyan cemburu di dengki karena ramé ureuëng geujak jual beuli u Meukah. Karena di Meukah nyan na keudamaian. Ureuëng berjalan untuk mencari kehidupan. Beungéh, Raja Abrahah beungéh. Sehingga meunyoe reuncana jih, meunyoe kon Ka'bah ipuwoe u gampông jih, meunyoe hase ipuwoe Ka'bah nyan akan ilheueh. Peugah lé Allah Ta'ala, "Tarmihim bihijaratin min sijil." Sangat mudah Allah Ta'ala menghancurkan musuhnya. Kiban cara geupeuhanco lé Allah. Entah dari mana, ticém iteubiet, ticém ubeuet, di kaki mereka ada batuan daripada neraka. Nyan keukuatan, kiban ilée batée neuraka imat lé ticém, imat ngon babah. Icok batée ikab ngon babah, icok batée imat ngon gaki. Nyang jih nyoe ubé noe raya, cuman dhôi neuraka imat ngon babah, itiek u miyueb. Rhot ateueh ulée, angoh sampoe trok gajah-gajah ruhueng. Ini keukuatan. Artinya, la qudratun illallah. Hana kuasa keucuali keukuasaan Allah. Maka itanyoe manusia nyang tinggai uroe nyoe, kon bék itanyoe teulena that deungon peumandangan-peumandangan dunia uroe nyoe. Apa yang kita pertahankan dengan dunia? Peue lé awak nyang uroe nyoe ka reman that, ka hayeue that, ka kaya that, ka ék diatô donya, dia itu bisa menghancurkan dunia, bisa menguasai dunia. Okelah, dia bisa menguasai dunia. Tapi, peue hana teuingat ureuëng nyang ka maté-maté ureuëng jih. Ureuëng nyang ka maté-maté awai nyang reman-reman bak awak-awak lawét nyoe. Nyoe geutanyoe taneuk peubatat droe teuh, dubna hayeue geutanyoe, dubna keukuatan geutanyoe. Tapi Allah Taala beuôk geuyue jak laôt thon padum thon nyang ka u likot. Sampai dengan hari ini masih tercatat, masih terekam dalam pikiran geutanyoe. Bagaimana ganasnya lautan datang menyerang kehidupan manusia di ateueh dunia. Hanya ie laôt nyang tapeugah han mungken, nyan mungken agoe bak Allah. Angén hana tatupat gampông, ibeudôh itreun, icok tampông rumoh ureuëng, ipeuplueng dalam blang, nyan soe po buet, kon buet Allah. Peue hana lé buet lagée-lagée nyan. Allah selalu saja akan neujaga peue atra nyang memang neuanggap penting lé Allah. Sudah cukup sebenarnya. Cuman geutanyoe manusia nyoe selalu terlalaikan. Ya, teusiat. Meuriwang lé lom bak akai thot. Teuingat lé siat, óh lheueh nyan meuriwang lom bak thot. Padahal, sigohlom jiôh-jiôh syedara meutuwah, PBB nyan barô lahé di. Pasukan perdamaian nyan, awak-awak nyang uroe nyoe bergabung dengan kekuatan kedamaian dunia, barô trok i, aneuk manyak mumang, meunan droe kadang hana gai dusoe. Rasulullah telah memberikan jaminan untuk semua kalangan yang na dalam dunia. Makanya Allah Taala neujaweueb, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Muhammad datang bukan untuk satu kelompok. Muhammad ureuëng Arab, suku Arab. Beliau Allah Taala utuskan untuk segenap manusia yang ingin tahu peradaban yang sebenarnya. Yang di mana-mana mereka berada di dunia, syariat Muhammad itu akan berlaku untuk semuanya. Dari awal Nabi geudakwah hingga ngon lheueh kiamat, syariat Allah melalui dakwah Nabi Muhammad akan bertahan selama-lamanya. Meunyoe tanyoe han ék tajaga agama, Allah Taala geujaga keudroe geuh. Meunyoe geutanyoe han ék tajaga agama nyoe, malaikat hana geuiem droe geuh. Dan siapa saja yang ingin mengobrak-abrik, yang ingin memutarbalikkan fakta tentang agama, tunggu saja kehancurannya. Allah siap. Hana teungeut keu Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Jangan pernah kalian pikir Allah Taala akan lengah. Allah tidak pernah lengah dengan keadaan. Allah Taala ya'lamu ma fi sudurikum. Gohlom tapeubuet, Allah Taala ka geuteupeue reuncana buet nyang na lam até tanyoe. Kiban tamuthom ku, sirra wa alaniyah, Allah tahu semuanya. Maka semoga geutanyoe sadar dengan keadaan-keadaan uroe nyoe. Allah Taala bacut geubri cobaan. Kon pasukan gajah teungku geukirém lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Hanya nama corona uroe nyoe meuwét-wét di ateueh rhueng dunia, banyak manusia sudah hilang kendali kehidupannya. Ngon corona geugeureutak lé Allah, hana meupat dong geutanyoe. Nyan peugah droe reman lom. Idroen cupo ka lheueh meurumpok ngon corona? Ka lheueh, soe ka lheueh meurumpok, neuci peugah bak lôn kiban hi. Ngat tafoto sigoe keuneuk selfie malam nyoe ngon jih. Ngat that jai ureueng lakèe dong foto, idroe kuteungoh kuseutôt uroe nyoe keuneuk dong ngon corona sigoe. Mai droe han peudeh habéh, ku peudeh kiban han peudeh. Makhluk Allah Taala jih. Man nyoe na, hai peugah na. Kiban mita peudeh na. Kan kadang ipeungeut. Ipeungeut ngon hana ipeungeut. Corona nyan meunyo ka ipeugah na, pat na inoe lam donya. Donya nyoe soe peuna? Allah. Kalau Allah telah mengatakan ada, maka dia itu ada. Meunyo ka tapeugah-peugah na, berarti na. Buktinya, itanyoe inoe di Aceh, na saboh macam makhluk nyang hana mupat hi pat gampông, hana tasupo-supo aneuk, hana meuri supo tucoe, tapi hingga ngon uroe nyoe, dia itu masih berjalan di kalangan pikiran geutanyoe ureueng Aceh. Makhluk bu, maoh. Ya. Maoh nyan makhluk yang sangat viral inoe di Aceh. Tidak ada orang yang tak kenal maoh. Tapi belum pernah sekali saja bertatap mata dengan maoh. Bahkan hana bertatap mata, hana ureueng nyang hawa meurumpok ngon maoh mandum yo teuh. Watèe baroe jih manyak-manyak teuh, ét manyak-manyak lom, nyan maoh nyan mantong peumain tunggal jih. Hana yo teuh keu Raja Itam, sabab geupeugah raya maoh ngon jih. Nyan teuh beuet Quran, nyan putra, nyan panyöt bukon. Nyan kleb-kleb nyoe bu. Lampu. Berarti kawoe bak jameun lom, ah. Berarti ka abéh donya nyoe. Nyoe kawoe panyöt cilot lom, droe ka hék kukung nyang bunoe pun panyöt cilot. Bit tu, lagèe na kupeugah, lam até ku kan bunoe keuneuk tanyong, neubi keudroe ku saboh panyöt nyan. Ma meunyo lampu, berarti tamita apa laén. Nya, teuh mantong lampu panyöt cilot jameun beuet Quran di rumoh. Lheueh beuet Quran, kareuna han sép lé minyeuk, geukheun lé nèk teuh. Kapeuleueng panyöt keudeh. Kon maén game ku, pane game abu teuh watèe nyan. Peumaén cit, maén giti. Aneuk batèe ka na lam keureutah maséng-maséng. Lheueh beuet Quran, wasalamu, sadaqallahul azim, trok wasalamu, baca doa sigoe, han tareumpok suet aneuk batèe lam plastik. Kacok maén giti. Lambông drop. Hebat. Ya awak lawét nyoe boh eumplam disambot ngon igoe gitu. Itanyoe aneuk batèe ubé binoe nyan hanjeuet rhot meusineuk. Lheueh lambông drop lom. Teungoh tagiti-giti aneuk batèe geukheun lé nèk teuh. Ah, bôk reuhah keureuhi laju. Hana kuteupue hu ipat. Nyan tajeueng. Kata meuthak-thak. Puhu mat. Hop. Mantong tameu'en, tapi ka ubit cut, ka ubit su bacut. Bèk gaéh. Maoh i luwa. Nyang panyöt-panyöt ju inan, hana meusoe tukang peuleueng, ikab lé jamok han tajeuet limbôn. Nyang ban ukuran yö, han tajeuet mumèt-mèt, jamok han tajeuet po. Pakon? Maoh i sampéng. Na maoh? Meunyo hana pakon yö teuh? Kiban hi ya biya meu'om ya? Lagèe ureueng peugah. Ha, gobnyan nyang ka do'oh hi. Tapi nyan biasa mantong geutanyoe. Maka dalam hal-hal nyang lagèe nyoe dalam dunia nyoe, hanya itulah permainan dunia. Maka Allah Taala neukheun, "I'lamu annamal hayatad dunya la'ibun wa lahwa." Tak lebih. Kehidupan dunia hanya permainan semata-mata. Bèk lalè that syedara meutuah. Geutanyoe teguran bermacam-macam teguran geujok lé Allah. Memang lagèe nyoe, "Al-Islamu gharibun, fasayaudu ghariban." Hari ini Islam sudah agak terasing dalam kehidupan geutanyoe. Watèe tanyoe tapeugah nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe Islam. Watèe na gurèe-gurèe tanyoe geupeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe Islam. Watèe trok ureueng nyang sayang keupada Islam daripada kalangan-kalangan peumeurintah. Barô jih watèe trok ureueng jak tham-tham ureueng bak binéh pasi, ngeuri-ngeuri that bahasa. Watèe ban-ban na wilayatul hisbah, watèe ban-ban sigohlom beurubah keupada Satpol PP, watèe mantong na polisi syariat, watèe ureueng geujak tham ureueng bak keramaian nyang mengundangkan maksiat, banyak cacian dan makian dialamatkan kepada pemerintah. Tetapi uroe nyoe syedara meutuah, 'oh watèe na ureueng peubuet göt geutanyoe hana bisa tateurimong dan tasalahkan, mereka mengatakan, "Kalian sebenarnya bukan saudara saya." Droeneuh hana peue nak teunak lôn. Meunyoe memang hana seunang deungon buet nyoe, gaji memang bacut. Teutapi meunyoe buet mita paki hana peue-peue, lôn piôh mantong. Tajaga keudroe teuh maséng-maséng. Ka dari barô jih Teungku di Aceh, ban-ban lheueh tsunami, ada bahasa-bahasa yang mengerikan, nyang ipeuteubiet lé ureueng Aceh cit. Masalah ureueng meucewek, masalah ureueng meuzina, masalah ureueng jieb minuman, itu hak mereka. Kalau seandainya mereka berdosa, biarlah mereka sendiri yang bertanggung jawab dengan Tuhan. Sama dengan dari pembicaraannya, ada kekuatan yang ingin melegalkan kejahatan. Bahaya angkum nyang hana datang simak. Nang ka jeuet neujak sikula bèk bangai. Mang bèk panyang-panyang that, geupeugah lé nek lôn jameun, bèk panyang-panyang that kajak sikula, jeuet keu kaphé. Sehingga hana, idroe kujak titian. Ha, geupeugah geuyue jak sikula, ngat tatu'oh baca tuléh, ngat tatu'oh baca. Hana payah panyang-panyang that geupeugah, jeuet keu kaphé. Man ék nyoe tajak sikula jeuet keu kaphé, kon kaphé biet-biet ku. Kaphé nikmat, kufur nikmat. Sabab teugeukheun kaphé, nyan bèk meubayang geutanyoe kaphé hana iman. Kufur nikmat. Biasa orang, ureueng watèe ka panyang-panyang that geujak sikula, harapan gobnyan beuna gaji. Watèe ubit gaji, nyan hana geupeucaya keu Tuhan. Saling jegal, saling menggunting dalam lipatan. Menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Fitnah sagoe nyoe, fitnah sagoe jih. Demi menyelamatkan kehidupan pribadi. Dan nyan Teungku permainan. Bukti jih kan, tanyoe ka padum-padum goe takalon, hai nyoe ka rayeuk teuh. Takalon pemilu-pemilu, peusalah sagoe nyoe, peusalah sagoe jih, ngat seb suara keu jih. Jeuet meunan lam agama. Untuk meunang tanyoe peubrok gob jeuet? Han, berarti ureueng lawan aturan nyang han jeuet ka ipeujeuet, nyang geukheun kufur nikmat. Tanyoe pih hanjeuet beungoh ka tajak bak kompanyoe nyan. Nyoe pat dari peuduek, ha, teungoh taduek tabeudôh. Padahai ka ipeuduek tabeudôh pih. Ka ipeuduek bèk lé tajak taho, hana jak pih. Nyang meunyo hai bijak klik. Trok keudeh, klik cit. Hai beuraja u lapangan trok, trok, trok keudeh, enteuk dewa ibi péng 100 ribèe sapo. Jadi meunyo meuto ka bajèe maté-maté. Ka meupép-pép lom geutanyoe keu ureueng pakat. Nyan hal-hal nyang lagèe nyan karena kita dibodoh-bodohi. Seumoga deungon na acara nyoe bak malam nyoe, deungon rahmat Allah Taala geubri keu geutanyoe untuk mudah mantong, geutanyoe mantong mangat nyoe. Alhamdulillah di Aceh nyoe mantong aman that. Lé para syedara-syedara geutanyoe, para peunegak keamanan uroe nyoe mantong geupeumudah urusan. Memang hana masalah sapeue. Sabab lé geutanyoe ureueng Aceh kan sitapreh geumuphom. Tanyoe meunan droe teuh. Ha, meunyo teukeudi ipeugah pula, ni peugah pulé, ni peugah meunoe, ipeugah meudeh, Aceh na khusus droe. Ha, tanyoe ureueng Aceh na khususan, teumasok khusus brat pungo. Bak hana pungo bak gob, ureueng Aceh na. Gohlom na pat laén, ureueng jak teh na budé, i Aceh ramé. Teuh darurat militer peurasa, ipeugöt pengumuman teumat nyoe singoh darurat militer. Han jeuet teubiet, soe nyang teubiet timbak. Ureueng Aceh peue kheun, "Ék nyoe mai timbak." Na ureueng bak sagoe jih geuseuôt, "Ta-eu ilèe." Geu-eu timbak. Padahai meunyoe keunong aneuk beudé teumpat maté biasa. Corona meugah-meugah, meunyoe keunong corona 14 uroe meuninggai. Aneuk beudé keunong, inoe keunong, meunyoe hana peurtolongan bak adat, inan meuninggai. Tapi ureueng Aceh geuteuk geu-eu ilèe. Jadeh darurat, jadeh. Man jadeh geuteubiet, jadeh, jadeh timbak, jadeh cit. Óh watèe lé musoh beudé tueng, musoh beudé that. Kadang bah moto na tawi lom. Mam nyang bah moto pakon meunan tu beureutoh. Hai bah moto lewat nyoe pada nyoe. Na siat ka trok beurita, itimbak, pat, ikideh. Tho, ipulan. Meunyoe pakriban, bèk tajak keunan. Nyang teubiet teutap teubiet. Na ureueng peugah, nyoe, putra nyoe, itimbak. Na meuninggai, ka. Mai tanyoe kiban, bèk tajak keunan, tajak keudeh. Hana that meurusan teuh. Nyan lagèe-lagèe meunan seubeutôi jih hana göt. Boh peue tajak teh droe, tajak teh kubai bak rimueng deuk. Boh rimueng teungoh deuk hana icuri pawang. Rimueng teungoh itoh-toh, teungoh ibi mo maneuk. Nyang geujak pawang, pawang-pawang hana icuri. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe bèk teulalu ugal-ugalan that cit. Jadi, hal nyang teungoh teujadi lawét nyoe, tanyoe bèk teukeujot. Lôn nyoe kon na ureueng peugah, kon na ureueng yue bak lôn. Tapi lôn peugah, bèk neupike meunoe, nyan sang Abia ka na awak sah. Kiban na ureueng sah bak lôn, ilôn ngon ureueng hana meureumpok. Nyoe leubeh-leubeh keuadaan dalam dua uroe nyoe, bahkan dari bunoe. Hai lôn pih na lôn pakai HP, ureueng laén na pakai HP. Jadi na masalah nyang teujadi dalam dua uroe nyoe. Pembakaran-pembakaran macam-macam. Na ureueng teut baliho nyoe, na ureueng teut baliho jih. Maka dalam hal nyan, sikapilah dengan bijak. Bèk lé geutanyoe tamarit nyang jeuet keu gadôh amai keubajikan teuh. Udeb dalam dunia nyoe kalau ada masalah, selesaikan masalah dengan bijak. Karena Al-Quran telah menjawab semuanya. Man pakon sampai terjadi lagèe nyoe? Inilah jawaban nyang geupeugah lé Rasulullah. Umat lôn bak akhé donya anco dimupake sabe keudroe-droe. Pakon? Tafirruna anil ulama, karena mereka lari daripada bimbingan para ulama. Artinya bak han tatem jak beuet, kheun lheueh buet teungku tanyoe ipeujeuet-peujeuet lé gob. Ipeugöt meunoe, ipeugöt meudeh, dumpeue nyoe lé geutanyoe. Sabe keudroe-droe teuh tameudawa, sabe keudroe-droe tameupaké, bahkan lé geutanyoe sabe keudroe-droe tameupeusalah-peusalah. Saling fitnah memfitnah. Adakah itu ada dalam ajaran Rasulullah? Tidak ada. Maka óh watèe na masalah, selesaikan dengan bijak. Geutanyoe berharap dengan keadaan nyang lagèe-lagèe terjadi lawét nyoe. Semoga lé para pemimpin-pemimpin geutanyoe geuselesaikan masalah yang terjadi dalam masyarakat dengan secara bijak. Di mana ada kekurangan, nyang nan mantong tanyoe ureueng gampông sikula hana panyang, neubeuet hana panyang. Pikeran geutanyoe siat nan nyang na. Maka geutanyoe berharap, lôn pribadi berharap, jangan sampai menyalahkan begitu saja. Kalau seandainya ada yang salah, katakan itu salah. Tetapi tolong pahami, jangan sampai setelah kita katakan salah, lebih-lebih dalam masalah. Maka kepada adik-adik remaja nyang i gata uroe nyoe na HP sajan teuinang dan agam, bèk barang-barang kaho adoe tapeugöt status. Nyan status nyang geutanyoe peugöt, Allah Taala geukalon. Status nyang tanyoe peugöt, malaikat geucatat. Kalau seandainya ada tulisan geutanyoe yang dapat menyakiti perasaan orang lain, ngon gara-gara haba geutanyoe, ngon gara-gara tulisan geutanyoe mengganggu pikeran gob, han teungeut gob ngon catatan geutanyoe. Geutanyoe tatuléh keu galak-galak, tapi na haba geutanyoe han teungeut gob. Até ibaca tulisan geutanyoe han teungeut gob. Memang kita tidak menunjukkan kepada siapa-siapa, tapi na ureueng yang salah dalam merasa. Nanti pada hari kiamat semuanya akan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ilôn tugaih lôn peugah, media uroe nyoe teungku nyan kehidupan. Maka kalau benar tapergunakan, akan benar. Meunyoe salah tapergunakan, tidak ada kejadian apapun dalam dunia nyoe yang luput daripada catatan para malaikat. Maka pahamilah. Kemudian, nibak malam nyoe, alhamdulillah dari bunoe uroe, geutanyoe tameuseulaweuet kepada Rasulillah. Tameudoa bak Allah, seulaweuet nyang tanyoe baca kepada Rasulullah, seulaweuet nyang tanyoe baca kepada para keluarga dan sahabat-sahabat Nabi. Beugeuturi tanyoe lé Nabi teungoh uroe kiamat. Buet nyang tanyoe peubuet malam nyoe, Tapeubuet nyang geuamanah lé Allah, nyang geupeubuet lé Nabi. Nabi paleng sayang keu aneuk yatim. Pakon aneuk yatim nyan Nabi geusayang? Karena droe geuh Nabi yatim. Meunyoe hana pernah tarasakan aneuk yatim, tanyoe hana pernah jeuet keu aneuk yatim, mungkin hana gét paham kiban peunderitaan nyang na bak aneuk yatim. Hai meunyoe aneuk yatim ukuran tanyoe jok-jok sumbangan tanyoe bacut, nyan na aneuk yatim jih hana jiteupeue keuadaan, kon péng jipeureulée, tetapi mereka membutuhkan belaian kasih sayang. Nyang na bak aneuk yatim, harapan bak aneuk yatim, harapan aneuk mutui, lé aneuk yatim imeudoa uroe malam, yah ibu udeb lom. Kiban cara teungku peurasaan jih? Dub na hancur peurasaan. Óh watée jiteupeue yah dudoe ka meuninggai, lé aneuk mutui nyang diharab jih, mak ibeuguwoe bak thot. Man meunyoe teukeudi mak beuiwoe bak thot, kiban cara taneuk bloe ma ngku? Kiban cara taneuk bloe ayah? Hana tateupat, hana imeukat ayah nyan. Mak nyan hana imeukat. Artinya nyang melahirkan geutanyoe keu meunyoe ka hana lé nyan, memang ka hana. Maka geutanyoe nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, bék tabantah-bantah aneuk meutuwah. Watée yatim teusingoh lagée awak nyoe, maka alangkah sangat menderita jiwa geutanyoe. Menderita teuh. Maka dalam hal nyan, geutanyoe nyang ka lheueh tapeubuet panitia-panitia santunan, para dermawan-para dermawan, mak dan ayah nyang ka lheueh neusumbangkan breueh saboh reugam sapo. Seubeutôi jih meunyoe taneuk peubuet keujadian lagée nyoe, jangankan sithon sigoe, tieb uroe teungku hase. Percumalah tapeuteubiet breueh saboh reugam sapo. Padum droe aneuk yatim malam nyoe? Leubeh kureueng 50 takheun hanjeuet. 50 droe. Man meunyoe teukeudi 50 droe, kon na teungku breueh lam siuroe 50 aré. Lhée boh gampông ureuëng, ék mungken hana breueh 50 aré. Kon tajok siaré sapo, saboh reugam sapo. Tapi rasa sayang, rasa sayang dalam hati, rasa peduli nyang na dalam hati, hana lé bak geutanyoe. Sudah tercabut karena kita sudah terlalu berat mencintai dunia nyoe. Ka tameuaté ngon donya, sehingga kriet geutanyoe bak ata nyang geupeurintah lé Allah. Kriet geutanyoe bak ata nyang geubela lé Rasulullah. Rasulullah droe geuh yatim, nyang keujeuet sayang keu aneuk yatim. Ka lheueh neupeugah lé Nabi, aneuk yatim nyan yah ilôn. Berarti meunyoe tanyoe han tatueng aneuk yatim, beungéh geutanyoe Rasulullah. Meunan cit ureuëng gasien. Neupeugah lé Nabi, ureuëng gasien nyan syedara lôn, di mana pun mereka berada, mereka itu adalah saudara saya. Bukan sekedar ngon sabe-sabe Islam. Nabi seringkali membantu kafé-kafé nyang gasien di Madinah. Meunyoe geuteupeue lé Rasulullah na ureuëng deuk, dia itu makhluk Allah. Geucok cit, geucok ala kadar makanan, meunyoe teukeudi na leubeh, geuyue jok lé Rasulullah. Nyang keujeuet jameun ramé ureuëng tamong Islam kon gara-gara yo keu geupeurang. Banyak orang kafir masuk Islam karena mereka melihat akhlak Rasulullah. Nabi benar-benar rahmatan lil alamin. Tak seorang pun terganggu. Man pakon na prang, meunyoe Nabi gét that, karena ka geuyue prang lé Allah. Pakon geuyue prang lé Allah? Nabi yang memperjuangkan di ateueh peurintah Allah, jangan ada kemusyrikan di ateueh rhueng dunia. Sigohlom geuyue prang lé Allah? Hana. Dan pajan geuyue prang lé Allah? Watée awak nyoe ka dimulai peusalah Al-Quran, ka imulai tot Quran, ka imulai priek-priek aturan Allah, baru teungku trok peurintah prang. Tapi awai-awai hana. 13 thon Nabi geuduek i Meukah, padum uroe Nabi geujak muprang? Meusiuroe tan. Trok u Madinah Nabi baru geupeugét prang, karena nyan ka geuyue pih. Cuman padum boh teungku peperangan, tetapi yang lain daripada nyan tidak. Makanya cocok kalau seandainya geutanyoe takalon, rupa-rupanya ureuëng kafé beutôi teungku hana ituri Quran. Memang ikon kana tadroe, kafir tidak bisa membaca Al-Quran, kafir tidak paham dengan hadis, tapi ureuëng kafé-kafé, ureuëng yang di luar Islam, bahkan orang yang tak pernah mengenal Islam, maka mereka bisa melihat Islam itu daripada pergerakan geutanyoe. Meunyoe lagée nyoe teungku, wa'tasimu bihablillahi jami'a, saling tameujaga-jaga demi mencapai tujuan yang mulia, uroe kiamat beujeuet keu asoe syeuruga, maka sebenarnya mencari syurga itu mudah. Mencari ridha Allah Taala mangat, tinggai sagai tatem ngon han tatem. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih yang tak terhingga, yang pertama kepada gurée geutanyoe bersama selaku pimpinan dayah Darussaadah yang mulia nyoe, dan segenap para dewan guru, dan kepada mandum teungku keuchik yang ka bergabung dengan acara nibak malam nyoe, mandum para imum gampông, imum mukim, dan juga para sekdes, para bendahara-bendahara yang na dalam gampông, para ureuëng tuha-ureuëng tuha yang na dalam gampông, para ketua pemuda yang na dalam gampông, yang memang ka neususun acara hingga trok bak malam nyoe mantong tertib lagée nyoe. Alhamdulillah, semoga saja pertemuan geutanyoe bak malam nyoe neujadikan lé Allah pertemuan yang membawai kepada rahmat dunia wal akhirat. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Kalau seandainya Allah ka neupeureumpok geutanyoe malam nyoe, beugeupeurumpok tanyoe dengan rahmat. Kiban geupeureumpok dengan rahmat? Pertemuan yang mengundangkan fahla, pertemuan yang dapat mendatangkan ridha Allah, rahmat yang sebenarnya kita diberi kesempatan untuk beribadat kepada Allah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Teukeudi siat treuk tanyoe ka tameulakée-lakée idin, tawoe u rumoh droe maséng-maséng, beugeujaga geutanyoe lé Allah, beujiôh geutanyoe daripada perbuatan-perbuatan yang dapat mengundang marah Allah, yaitu bék rhot geutanyoe dalam dosa. Dengan berkat kemuliaan Rasulillah, dengan berkat selawat nyang tanyoe baca, dengan berkat tapeumulia para yatim dan piatu, dengan tajaga awak nyoe beukehidupan, beuna kehidupan nyang layak, walaupun bacut, semoga geujaga geutanyoe lé Allah uroe ngon malam, dunia dan akhirat, sampai geutanyoe menghadap Allah, Tuhan hazarat, yaitu kembali kepada alam barzakh. Tateubiet dalam dunia nyoe, beuna geutanyoe dalam keampunan Allah. Bék maté geutanyoe keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam teuma, bék tapeubuet desya syedara meutuwah. Kiban makna bék maté dalam Islam? Bék maté dalam keuadaan tanyoe teungoh tapeubuet desya. Kalau geutanyoe keuneuk maté, dan maté nyan pasti akan teujadi, pajan hana tatujan. Boleh jadi kematian itu datang secara tiba-tiba. Pesan nyang na dalam Al-Quran, "Jangan kamu mati dalam keadaan berdosa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata keucuali beudalam keuadaan muslim. Peue makna muslim? Dalam keuadaan Islam nyang na bak geutanyoe bék na nyang cacat. Islam, ketentuan. Muslim, orang yang mengamalkan ketentuan. Ketentuan Allah, lahé tanyoe u dunia tanpa dosa. Lahé tanyoe u dunia hana tapeubuet keusalahan. Dan até tawoe bak Allah, Allah geuyue woe lagée saban ngon tajak baroe jih. Hai, hai, bék kaya main game inan. Kupasoe keu lam HP nyan. Manyak-manyak main game. Ka kaya tandeng hana pat-pat. Soe ka meunang? Lawan lôn ka treuk. Ci foto that keuneuk jok polisi. Ci foto that, cok foto awak nyan kirém keu lôn. Meunyoe imat HP malam singoh, telepon lôn keuneuk jok keu polisi. Nyoe, meunyoe hana kacok HP kajok bak ayah keuh, meunyoe kuteupeue kah that treuk kamat HP lom, kupasoe keu lam sel. Malam nyoe kudrop. Na kadeungoe? Hai, na kadeungoe? Hana manyak-manyak. Meunyoe ka kateungoh mat HP, kasik kah. Ha, jok HP bak, ya, hai. Jok HP bak teungku nyoe. Eunteuk cok pulang, cok. Meunyoe hana kujok polisi nyoe. Meunyoe HP that keunoe keuneuk telepon polisi. Nyang meunyoe kuteupeue kamat HP lom, kujok polisi. Cok, cok HP. Cok HP kubah. Ha. Macam-macam awak kah. Nyoe kan awak nyan mantong barangkasoe. Meunyoe na aneuk manyak mat-mat HP rumoh, neutelepon lôn. Meunyoe hana soe drop, keuneuk drop ilôn. Ha, meunyoe teukeudi ka meujanji han lé, ka aman, hana payah klik. Ka klik, ya? Nah, ha, hana klik-klik. Meunyoe klik, jadi kudrop malam nyoe. Cit khém lé ngampai kudrop. Keunong ngieng? Ka. Hanjeuet, mak. Ha? Tajak jok HP keu aneuk miet hanjeuet. Rusak. Reuloh. Depresi jih teungoh. Bék yo neuh ngon iklik han neubi HP, iklik meungamok. Dubna ék di meungamok. Kan dua boh glah sagai ék phok nyang ka teungoh. Tanyoe baroe jih teuta meuruneng, taklik, talakée grup dari nyoe neumiyueb. Geutanyoe ka grup uroe nyoe. Ngaku pinah hari nyoe. Man ma lawét nyoe watée ilakée grup aneuk hai rumpok thon HP ju. Pakon? Ima pih than teut ngon aneuk. Teungoh jeuet keu aneuk gob ka hawa lahé aneuk. Man meusigoe manyak treuk. Hai tadeungoe tanyoe jih ngeng-ngeng, tanyoe ti manyak tajameun, ti taklik, tabalek-balek lam abée, meugak cok han. Tabalek-balek lam abée, ka balek bak abéh geupeugah, beutrok bak binéh jih. Tapeusak hom meuteukon talakée grup lam klueng, talakée grup lam klueng. Ka grup laju pih bak sagoe nyan han sép lhok, ideh nyang lhok geupeugah. Ngat bagah maté keuh, han tajeuet teungku. Bit taklik tabalek-balek lam abée, hana pih meuninggai teuh. Até ka lheueh teungeut teuh geucok peutamong dalam. Asai ka hék ka teungeut keudroe. Nyan beucarông, Bu. Reuloh aneuk na uroe nyoe, reuloh iteungoh. Iklik jih siat, taklik tanyong sabe-sabe baki. Nyoe lawét nyoe ka leupah, ka leupah, ka leupah maju, woh. Jok api bak aneuk manyak mirah. Pulom teungoh hana sikula lawét nyoe. Idom bak wifi gob. Pulsa tikatan. Pane pulsa api abu ipeuplueng. Jadi nyan bermasalah. Nyan akhlak nyan uroe nyoe ka reuloh. Hai tem lalée lé aneuk miet lagée aneuk miet beurujih. Kareuna ureuëng peulalée ka salah jiubat. Nyoe bak malam nyoe lôn berterima kasih nyang tak terhingga kepada mandum ahli waréh masyarakat nyang na di sinoe nyang ka neupeugét acara di bak malam nyoe. Cuman pakon teulat that neujak, Abiya, ka lheueh janji lôn ngon gurée watée geujak u dayah, memang cit inoe hat trok lôn. Kareuna jatah memang lôn seumeubeuet ilée, meunyoe malam minggu teuh hana lôn jak saho. Teutapi kareuna ureuëng jak geupeugah dari dayah dan bahkan nyang jak keudeh, ureuëng nyang lôn turi, kon lôn piléh-piléh ureuëng. Ha, memang nyang jak nyan na peureunah jeuet keu aneuk lôn watée di Mudi, beserta rekan-rekan nyang jak geupeugah, "Abiya, kamoe beurangkajan jeuet." Kareuna hana malam laén, keuneulheueh buet jok malam minggu. Kareuna tingieng watée sampoe buleuen 2, buleuen 3, hana kosong. Lôn peugah na watée malam minggu jeuet. Tapi tulông jak teulat. Lôn beurangkat dari Jeunieb meunyoe ka teungoh 10, poh 10. Kareuna lôn seumeubeuet, hana mungken pih lôn keubah beuet nyoe. Lôn, kareuna ureuëng nyoe geujak keunoe geujak beuet, lôn beudôh lôn, lôn teubiet, nyan brok that akai lôn. Dudoe musyawarah-musyawarah, jeuet cit. Adak jeuem poh 10 lôn beurangkat. Bunoe seupôt, na nyang ka jantongan. Na panitia ka hana empat dong. Ka geujak-jak ateueh-ateueh. Kiban cara, kiban cara. Bék gabuek. Barô nyan masalah ka hana empat dong mumpot cam that. Lagée ureuëng hana putôh tauhid. Tanyoe na tabeuet, Allah Taala nyang keuheundak, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Keuputosan bak Allah, peue sibok lé geutanyoe mumpot cam that. Nyang geupeugah lé Allah Taala, "Hai meuhana jeuet lagée keu atô, kupuwoe keudeh jeuet," nyan pih deh. Han jeuet meuhan jeuet lagée geuatô lé Allah Taala. Kan Nabi nyang bunoe keu kamoe ka hana empat peugah, hana empat dang peugah, ka madu jadwal droeneuh. Peugah lôn galak kutha ku adu-adu. Nyang ilôn roh keujadian lagée meunan kan ka lheueh geutuléh lé Allah. Hai gohlom lahé lôn ka lheueh ka lagée nyoe keujadian. Hai tika meunan. Na jamé bunoe hai ureuëng gampông nyoe ramé-ramé bunoe geujak keudeh. Meunyoe bit hana keujadian lagée bunoe, meukeuteupat dan jeunieb lagée nyan. Ramé bunoe trok ureuëng. Ha, mato BO ureuëng habéh-habéh treun. Ha, ladée droe koyong kupeukak muprang. Nyang gata gagah-gagah trok ureuëng dudoe, keu ngieng kamoe jakrong-meujakrong. Oh, nyoe kon awak muprang, awak musyawarah. Ka susah, putra susah. Hai kareuna na acara saboh treuk, memangnya acara bunoe kon acara gampông, acara lôn. Kareuna dayah nyan, roh lôn dalam pembina bunoe geupeugét maulid. Sama lagée ureuëng droe geupeugét maulid, lheueh geupeugét maulid, hana reuncana geupeugét acara malam. Cuman lôn peugah, meunyoe teukeudi tasantun aneuk yatim, bék tasantun uroe. Tasantun malam mantong. Insya Allah malam minggu na lôn. Lheueh beuet inoe dayah tawoe keudeh siat. Tasantun awak nyoe lheueh seuleusai santunan, tapeugah haba bacut, óh lheueh nyan ka seuleusai. Man di awak nyan ka lôn bri peurintah, péng-péng ka lôn jok. Meunyoe han sép péng santunan nyoe pat jok lom. Nyang awak nyoe mandum beuna keunan u dayah. Jeuet. Ka geujeuet meunan. Poh 2 bunoe ka laén judul. Iya awak tuléh jadual Teungku Hasbi nyang ka hai teupat dang, kai teubiet reuôh jih tampôh lé reuôh-reuôh thon na. Ai wé-wé na, ban lôn teubiet. Beuraya masalah biya, peue masalah? Madu jadual. Kiban cara madu? Hai teungadeng pin teumalam, mata mangka pin teumalam. Hana peue, tawe, kajak kah keudeh, kujak lôn keunoe. Nyan, nyan, itu biar reuôh, itu biar reuôh awak tuléh. Nyang meutuléh, memang sikamanan nyoe. Nyang meutuléh bak buku, kan malam nyoe, singoh. Beuklam geupeugah bak lôn, Abiya nyang singoh itu na acara. Pat, di dayah Darussaaddah Teuringadeng. Lôn peugah, keupeue ka teurimong acara uroe-uroe. Taistirahat nyan. Oh, Abiya ureuëng ka neuyue tuléh. Ka meudaleh droe kulom kuyem nyoe. Rupa jih salah. Nyoe salah bacut-bacut sapo nyoe kan. Hana hai teubeutôi jih. Hai dong bak ureuëng nyoe kalau lôn peugah. Peue walah meuitheuk acara. Acara malam nyoe meuitheuk meuteue ataupun ka madu lagée meunoe. Nyoe ubit masalah. Paki keu lam gampông, sidroe dara barô madu lakoe. Nyang kana cit. Sidroe lakoe ka madu peurumoh. Nyan hal nyang biasa. Maka geutanyoe tasikapi nyang bahwa nilai jih nyang beurlaku keuheundak Allah, kon keuheundak tanyoe. Teuma hana jeuet keu masalah sapeue. Alhamdulillah ngon taduek tamusyawarah. Dudoe cok keusimpulan. Lagée thon. Berarti lôn pinah beuet bunoe. Beuet i dayah hana jadeh beuet i dayah. Ubena ureuëng nyang ka trok bunoe jak ék beuet, jak ék beuet u Mata Mangka mandum. Jak ék beuet bak dayah nyan. Nyoe malam nyoe tanyoe hana taék beuet inoe, taék beuet ideh. Sira tasanton yatim. Beudah jak dikeudeh, seuleusai ideh, lôn teubiet keunoe. Nyoe ka lheueh trok janji, ka lheueh tapeubuet dan nyoe ka abéh. Ka poh 12 bèk neungieng teulông. Peusan nibak malam nyoe. Kan ka jeuet nunggu, ah? Putra lom. Neuyue jak lôn santunan yatim, ka lheueh kah? Maka na ék keunan Nabi, hai ka lheueh kuék nyoe ka jeuet kutreun. Hai neupeugah abang bacut, peue bacut ka sijeuem. Ha, nyoe jeuem ka poh 12 bèk teulat that. Na aneuk miet cut-cut mantong, heumpang ka teungeut ya dia. Maka udeb dalam donya nyoe, nyoe lôn peugah nyan judul. Judul awak teungeut nyoe. Awak teungeut jih. Ha. Nyoe judul nyang kana, judul tabeuet malam nyoe, nyoe putra judul awak teungeut. Udeb lam donya nyoe, Teungku. Bèk salah-salah taniet. Allah neupeuna tanyoe dalam donya. Donya geupeuna lé Allah keu geutanyoe. Tanyoe geupeugöt lé Allah Taala keu akhirat. Nam phom, geutanyoe lahé lam donya. Donya nyoe na warna macam-macam. Keu soe geujok donya lé Allah? Keu geutanyoe. Geutanyoe keupeue geupeugöt? Kon keu donya. Donya geupeugöt keu geutanyoe. Tanyoe geupeugöt lé Allah keu akhirat. Udeb inoe untuk tajak u akhirat. Donya trok kiamat tinggai donya. Meunyo ka trok bak kiamat, dunia ini berubah menjadi akhirat. Nyang trok keudeh singoh peue soe? Geutanyoe sagai nyang na jak keudeh. Putra taba, putra na tapeubuet inoe, nyang keu nyan taba. Meunyo lagée nyan keujadian lagée nyang ka lheueh tangieng-ngieng lé geutanyoe dalam dunia nyoe, maka jangan buang-buang waktu, jangan buang-buang kesempatan. Leubeh-leubeh syedara meutuwah, keuadaan nyang suasana lagée teujadi lawét nyoe memang meresahkan dan gundah geutanyoe. Geutanyoe selalu bertanya, kapan masalah ini selesai? Sampai dengan kapan kejadian nyang lagée-lagée nyoe gadôh? Bék lé lagée nyoe. Uroe nyoe serba salah. Memang dunia droe keudroe serba salah. Nyoe keuh lagée nyoe donya bék hana teudeungoe. Pakon sampai hana meuoh laju-laju? Nyan salah droe teudeungoe. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, tanyoe han tapeucaya. Seumoga ngon tapeugah nyoe beutapatéh ka han brat that meubacut. Nyang ka teujeubak deungon keusalahan, lé geutanyoe beubagah-bagah taakui bak Allah keu tataubat. Dan bék tapeubungéh droe keu ureuëng nyang peubuet salah. Na ureuëng gobnyan ka rhot dalam buet salah. Ho tamé ureuëng peubuet salah. Geuyue cok, geuyue bina, geuyue peurunoe ngat bék salah. Meunyoe geutanyoe tapeubungéh droe teuku ureuëng, nyan salah kop, salah target. Manusia nyang ka rhot dalam desya, dia itu kalah daripada bujuk rayu syaitan. Na ureuëng dalam donya nyoe han geutem jak beuet, gobnyan ka salah deungon Allah. Kenapa dia kalah? Karena nafsu dan syaitan telah mengalahkan iman dan Islamnya. Geutanyoe ramé-ramé cok ureuëng nyang ka salah, tabina beugöt. Allah geuyue peutobat ureuëng nyang ka salah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Meunyoe ka salah, tabeudôh tanyoe tabeunji, maka syedara meutuwah payah tamupaki sabe-sabe. Nyoe bék salah-salah judul lé lam gampông. Bék salah-salah tacok keusimpulan lam gampông. Dan lé ureuëng nyang ka salah, neuakui droe neusalah, neujak neujak meureumpok ngon ureuëng nyang hana salah, neutulông jaga lôn siat. Lôn ka salah, lôn ka talo deungon Iblih." Meunyoe tanyoe tapeubungéh droe teuh keu ureuëng nyan, nyan salah, Teungku. Meunyoe peubungéh droe keu Iblih, bék keu ureuëng. Ureuëng kon Iblih. Iblih ngon ureuëng meuklèh-meuklèh. Man igat nyan kareuna ka icumé lé Iblih, ka ipeungeut lé Iblih. Tanyoe dubnoe ramé teuh. Hai tapeuteupat nyan masalah. Tanyoe-tanyoe, Teungku, talo. Na aneuëk miet geutanyoe ka batat. Aneuëk miet geutanyoe ka iplueng lam dayah. Aneuëk dara geutanyoe ka iwoe dayah. Ka batat, ka macam-macam lah. Bék tapeubungéh droe. Keu soe tapeubungéh droe teuh? Keu jih. Meunyoe tapeubungéh droe teuh keu jih, nyan geutanyoe salah bungéh. Nyang geuyue peubungéh droe teuh keupada buet jih. Kareuna buet nyang jih peubuet nyan kon hawa droe. Tiba-tiba rhot keunan. Peue sabab? Kareuna godaan syaitan. Pakon sampai syaitan ék digoda? Kareuna na masalah jiwa. Kareuna geutanyoe ka salah tameuhaba, geutanyoe ka salah tameurencana dalam dunia nyoe. Sehingga Allah Taala neupeugah, keukuatan iman nyang na bak geutanyoe nyan aman seulama geutanyoe hana salah. Keukuatan iman Islam nyang na bak geutanyoe, jih nyan akan lagée thot, bahkan meutamah kuat kalau seandainya kita berada dalam kebenaran. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureuëng meunyoe ka geuplueng daripada aturan Allah, nyan ureuëng nyan udeb dalam bermasalah. Meunyoe ka rhot dalam desya, han tatem taubat, han tatem riwang untuk tapeugét, tapeubeutôi kiblat droe teuh tahadap Allah, taakui keusalahan bak Allah, nyan udeb geutanyoe maken treb maken tamah masalah. Phon ilée mulai bah han tatem jak beuet. Nyoe inoe punca dasar. Soe peugah inan punca? Nabi nyang peugah, "Wa bil jahli mawatul Islam." Ngon hana tamita iéleumé agama, maka Islam maté. Watée ka maté Islam, maté aturan. Watée maté aturan Islam, maka maté aturan agama. Watée maté aturan agama, ibeudôh Iblih, itawarkan aturan jih bak geutanyoe. Peue tawaran Iblih? Donya. Tawaran Islam peue? Akhirat. Balasannya syurga. Tawaran Iblih peue? Iblih nyang itawar donya, hana ipeugah balasan. Nyang itawarkan barang tok. Hasil daripada barang nyoe hana ipeugah. Sabab meunyoe ipeugah, han tatem. Nyang ipeugah lé Iblih, donya, donya, donya. Ureuëng nyang ka geupeucrok donya, trok bak tingkat geutem meukat ata hareuem, trok bak tingkat geutem peungeut gob, trok bak tingkat geuilanya syedara geuh, na reuncana mandum nunggu. Soe nyang ka rhot dalam desya, semuanya keupingin untuk bertobat. Watée tatanyong, "Hai peue that neukarat bak buet nyan?" "Hana yo neukeu desya, lôn reuncana lôn piôh. Neumeudoa keu lôn, lôn nyoe akan lôn tobat." Neumeudoa bak Allah Taala, "Nyoe teungoh lôn useuha, lôn beurhot dalam tobat. Bék lé rhot dalam desya." Mandum ureuëng yo geuh keu neuraka. Tapi neuraka nyoe ipeugah lé Iblih hana. Kiban cara ipeugah, ka peubuet laju desya ilée, singoh watée ka tuha teuh tatobat. Allah Taala asai ka tatem tobat, geupeumeu'ah. Nyan teungku harapan nyang dipeugah lé Iblih. Nyan keuh jeuet ureuëng plueng bak Allah, maken jiôh geuplueng, udeb gobnyan maken susah. Ngon peue susah? Desya meutamah-tamah, nyoe keuh inoe sumber keususahan. Watée tanyoe ka taplueng bak iéleumé, ujong-ujong jih tanyoe jiôh ngon agama. Watée jiôh ngon agama, tateubiet daripada dayah, langsong donya deuh bak mata. Ramé ureuëng geuplueng lam dayah kareuna hawa geuh ka asoe donya. Nyoe teungku keujadian fakta nyang teujadi. Makanya, lé ulama neupeugah, lé Nabi neupeugah, Allah Taala neupeugah, mandum peugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Karena keterikatan hati dengan dunia, karena kita terlalu mencintai dunia, akhirnya kita terjebak dengan perbuatan-perbuatan yang mengundang kepada hina droe keudroe teuh. Ka brok akai. Ureuëng bak hawa keu kaya lam donya, bak hawa kepada fasilitas dunia, akhirnya dia menjualkan agamanya, menjualkan keakidahnya. Nyoe teungku sering terjadi. Nyan hana meucéh ureuëng awam teungku. Na ureuëng nyang memang paham dengan agama, tapi bak hawa geuh keu donya, kadang-kadang agama-agama geureuleuh. Nyoe ka sering terjadi. Demi untuk meureumpok péng beujai, na ureuëng geutem peuleubeh pangkai. Na ureuëng watée ka hawa geuh keu udeb nyang leubeh teuhoreumat dalam dunia, ada orang melakukan perbuatan nyang geulaknat lé Allah. Cok péng riba, cok péng hareuem, macam-macam. Kenapa? Karena terlalu ingin berlebihan dalam dunia. Padahal dunia ini hanya sementara. Padahal fakta di kiamat, minggu baroe teungku baleueh taintat manyét u lampôh jeurat. Kehidupan gobnyan leubeh hebat, tapi gobnyan ka geuwoe bak Allah. Peue lom geutanyoe teungku nyang hana sapeue na. Makanya, tanyoe siuroe simalam geuyue seumayang limong boh watée. Pakon seumayang limong boh watée? Insya Allah ngon limong watée taseumayang, ka hana tatamah sunat. Kadang han tareumpok peubuet, wajéb nyoe bék takeubah. Pakon geuyue seumayang, geuyue hadap kiblat geutanyoe siuroe simalam limong goe, supaya kita tidak tersesat dalam perjalanan. Seumbahyang nyan kompas, kompas woe u akhirat. Meunyoe ureuëng jak u laôt, ureuëng jak bak kapai laôt, ureuëng plueng ipat i langét, ureuëng jak i langét ngon peusawat, nyan ideh di langét hana simpang geuh. Ideh i langét nyan peusawat-peusawat, teutajik peusawat, neupike droeneuh na simpang peue ideh? Hana geuh. Kapai jai that-that i langét. Lagée aneuëk noe ipo kapai, tapi meusaboh hana mupok. Pakon hana mupok? Jareueng mupok kapai langét. Karena kompas nyoe, sigohlom peusawat ibeurangkat untuk lepas landas, kompas sabe peutimang. Dan mereka berbicara hanya dengan satelit. Na awak arahkan, nyan peusawat ikeue ka treun bacut, itreun. Nyan peusawat i sampéng blah rot uneuen, ka 15 deurajat, isé. Deuh sikatan, pane deuh lam awan. Tetapi karena kompas nyoe beutôi, maka tidak ada kecelakaan. Meunyoe i darat mangat bacut, na lampu mirah. Meunyoe bak jalan nyan na lampu mirah, na lampu ijo, na lampu kuneng. Dan meunyoe taneuk cok keu peulajaran udeb, bak lampu mirah nyan jeuet tabeuet meu-15 minét. Putra tabeuet inan, Abiya? Lampu mirah, ureuëng taát atoran, dong. Lampu kuneng, peringatan, beuleuheun-beuleuheun, bék sampai roh meulewat bak lampu mirah. Lampu ijo, jalan. Soe nyang tem peugét pikeran? Ureuëng seumaté. Meunyoe awak batat, hu lampu mirah, meutuléh, kiri, jalan terus. Na baca dah. Belok kiri, jalan terus. Rupa jih meunyoe jalan jak wie, i donya kon mangat. Meunyoe buet grob lam nuraka, si hana rhem. Nyoe nyang keuneuk peugah. Belok kiri, jalan terus. Tamong nuraka, pintoe teuhah. Hana pantang geuh. Tapi meunyoe taneuk jak teupat, nyoe na atoran. Itanyoe taneuk woe dalam syeuruga, na lampu mirah, na lampu kuneng, na lampu ijo. Pat hu lampu nyan? Nyan pat dalam Al-Quran. Itu sumber. Maka nibak malam nyoe, untuk ngat teupat sasaran bacut. Bunoe na geupeugah pengumuman, lôn malam nyoe na lôn pakat mita donasi, taneuk buka donasi keu rumoh aneuk yatim nyang na di Trienggadeng. Melalui program BMU dan WPU, WPU Peduli, ureuëng droen hana teuraseng that, ulôn kalangan-kalangan muda ataupun daerah-daerah Trienggadeng nyoe hana meujamé that. Bahkan di Pidie Jaya ka padum-padum boh na rumoh, uroe nyoe na jumlah rumoh nyang tapeugét habéh keudroe-droe teuh. Nyoe lagée nyoe cara tamita péng, tamita seudeukah, dub nyang meureumpok. Takeubah lé, watée ka seb, tapeugét lé rumoh saboh. Nyoe nyang taneuk peugét, rumoh aneuk miet nyang memang hana rumoh sama sekali. Na rumoh jameun ata geukeubah lé ayah hai, ka tutong, musibah geubri lé Allah. Uroe nyoe geubeudôh ureuëng gampông, geucok seng, nyang tinggai seng, geucok seng geupéh keu bintéh, nyang meuhi gét bacut geupeugét keu ubong. Nyang menjadi beban peurasaan teumandum-mandum, ureuëng nyang na peurasaan, aneuk miet nyoe ka abéh leumbam-leumbam, kulét ka leumbam-leumbam. Pakon? Watée teungoh tari uroe, iéh dalam rumoh nyang bintéh seng, i ateueh seng, lagée diéh lam upeuen. Meunyoe biet hana weueh, na hana keunoe peugah. Padub ma biya peureulée péng, kareuna awaknyan ramé bacut lam rumoh, reuncana tapeugét permanen. Meunyoe rumoh permanen program BMU cuman 60 juta, nyan alhamdulillah ka sempurna. Walaupun hana raya, tapi ka jeuet lah geumeulindong. Uroe nyoe yatim aneuk gob, teungoh yatim aneuk geutanyoe. Keupada panitia, neutulông jak siat. Lôn beurharap malam nyoe, lôn woe gampông, peuduek nyoe, lôn kon jamé teungku peuduek nyoe. Ramé keuluwarga lôn, hana lôn turi kon sombong, kareuna lôn awai meuninggai ayah lôn. Awai meuninggai ayah lôn, awai meuninggai Abu Syik lôn. Beurujih-beurujih watée geupuwoe lôn meulasah sagoe, teuingat lôn, uroe raya na geupuwoe lôn keunoe peuduek. Teuma intang teuh rumoh hana lôn teumpat lé. Pakon ma hana neujak-jak lé, Abiya? Kareuna keusibukan macam-macam. Teukeudi meunyoe na syedara lôn, lôn ureuëng Lueng Teungoh di Jeunieb. Meunyoe Jeunieb, gampông mak lôn di Lueng Teungoh. Dan meunyoe inoe daerah nyoe, walaupun beliau ka almarhum, Na keuluwarga lôn, abuwa lôn, neumeukawen jameun keunoe Peuduek. Dan gobnyan ka almarhum ureuëng di Lueng Teungoh. Watée meuninggai gobnyan na lôn ngieng ureuëng droeneuh. Ureuëng dari gampông Peuduek nyoe. Ureuëng dan sagoe-sagoe geutanyoe, keumukiman geutanyoe. Na lôn rumpok kalon, walaupun hana lôn turi. Ureuëng jak samadiyah keudéh u Jeunieb. Maka malam nyoe, lôn harab bék na péng u ribée teungku malam nyoe. Masak sigoe-goe kulakée péng, kon keu lôn, kon keu aneuk yatim di dayah lôn pih. Bunoe lôn kalon na aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk bacut di agam-agam. Nyang saboh ka ipakée taloe takue, nyan dua uroe teuk ranté ipakée, meuhu-hu ai. Ha, nyoe, ha, ka teuingat kuku jih. Ha, empat taloe takue. Nyoe aléh taloe takue tunangan, aléh pu. Ha? Aléh taloe takue masih ipeuplueng jih guna. Nyan karena kureueng binaan. Padahal itu bukan pakaian ureuëng Islam. Hai pakai taloe takue bak ureuëng agam, pane nyoe ilée. Semoga dengan lôn tegur nyoe hai pakai lé. Nyan nyang rayeuk-rayeuk bunoe, nyang agam nyang ka rayeuk-rayeuk ataupun na nyang ka tamat SD, meunyoe memang jih ini jak beuet hana biaya, neuintat u Jeunieb keudéh. Meunyoe aneuk gob lôn tueng, meunyoe aneuk ureuëng laén lôn tueng, sabab bak lôn hana gob, aneuk yatim nyan droe lôn mandum, sabab ilôn droe lôn pih yatim. Meunyoe teukeudi neubi, leubeh-leubeh ureuëng droe na hubungan kekeluargaan ngon lôn, meunyoe aneuk miet laén jiôh-jiôh lôn teurimong, awak nyoe teungku leubeh lôn teurimong, tapi nyang agam. Ya inong kon han lôn tueng, hana teumpat lom. Meunyoe ka na teumpat, teungoh tatueng cit. Ha, nyang penting awak nyoe beuna dalam neubeuet. Ayah jih geupreh, ayah geungieng keunoe u darat, bak jih nyoe harapan untuk ureuëng tulông ureuëng syik di dalam alam kuburan. Maka tameubantu-bantu, tameujaga-jaga. Meunyoe dubnoe ramé tanyoe malam nyoe, lôn yakin, insya Allah akan mendapatkan donasi yang terbanyak dari padum-padum malam nyang ka u likot. Hai nyang ka-ka, na meureumpok 3 juta, 4 juta, tapeusapat lé. Meunyoe memang meukarat that, tapeugah rumoh semi permanen nyang biaya jih hanya 30 juta. Semoga ramé ureuëng malam nyoe nyang seutia. Tanyoe nyang muda-muda, ada abang-abang ataupun para pemuda, bék tabloe rukok singoh beungoh saboh bungkôh kon jeuet. Singoh na péng laén geubri lé Allah. Taniet beujiôh daripada bala dan musibah fitnah nyang teujadi lawét nyoe. Neucok péng 50 ribée, neutiek dalam celeng nyan, han rugoe neuteunggu. Neucok 20 ribée neutiek, hana papa neuh, péng 20 ribée kaya teuh han, papa teuh tan. Tapi ata nyan han item berjalan dalam kehidupan geutanyoe, karena penyakit bakhil telah mengkotori jiwa geutanyoe. Dan itulah kekuatan syaitan untuk menghancurkan peradaban yang pernah geupeuna lé Rasulullah. Leubeh-leubeh dalam donya nyoe, udeb lam donya nyoe cuma siat. Keupeue takarat tajak peubuet desya? Adakah na keumeunangan bagi geutanyoe óh watée tapeubuet desya? Han. Udeb lam donya hana leubeh bak tamita teumpat tinggai sagai. Adak lagak that rumoh, jeurat geutanyoe teutap i lampôh jeurat. Andai kata lé geutanyoe meuseu teukeudi tinggai lam donya nyoe treb, rumoh tanyoe boton meutingkat, keuluwarga geutanyoe han ipeuéh tanyoe dalam rumoh boton nyan. Pasti tanyoe akan dibalut ngon ija putéh, hanya papeuen keurunda lhée ôn, ija gaphan lhée krek. Gaya gasien memang dubna aturan, geucok lé ureuëng lam tanoh keunan geukubah, mandum akan saban. Tapi keuhidupan lheueh maté nyan kon ka abéh beuh. Kafé peugah meunyoe ka maté ka abéh. Tapi tanyoe ureuëng meuiman kon, setelah kematian bukan akhir daripada permulaan, bukan akhir daripada perjalanan. Kematian adalah awal daripada kehidupan yang sebenarnya. Kullu nafsin zaikatul maut. Mandum tanyoe akan maté. Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Neupeugah lé Allah, singoh uroe kiamat kupeuteubiet keu lom, kupeutanggung jaweueb peue nyang ka lheueh kapeubuet. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Lheueh geutanyoe geubangket lé Allah, akan geupareksa mandum amal keubaikan. Nyang geupareksa nyan ka geungieng lé Allah Taala, geupeulumah peue beutôi peue salah. Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar, nyang glah bak neuraka, faqad faz, maka gatalah manusia nyang sukses. Ureuëng sukses kon ureuëng kaya. Nyang sukses nyan kon presiden. I donya nyoe nyoe peugah droe sukses. Pangkat ubé raya. I donya nyoe jeuet tapeugah haba. Geutanyoe nyang beukuasa. Tapi uroe kiamat, mandum payah jak ateueh tutoe sigoe-goe sapo. Beurangkat soe deungoe nyang lahé dalam dunia nyoe. Meunyoe ka maté, tanyoe uroe kiamat meureumpok deungon aturan Allah. Dan ada orang-orang pilihan nyang hana payah jak ateueh tutoe. Jak jemput lé malaikat. Ini adalah khawasul khawas. Artinya orang yang tidak menghalalkan segala cara demi kesenangan dalam dunia, Tanyoe tamong dalam syeuruga ngon kareuna siap meudeurita dalam dunia nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang seb susah bak gara-gara geulawan arah nyang na dalam dunia, keujahatan dunia, akhirnya dia susah. Geuteurimong adak susah, ibadat nyoe han geupeuleuek, gobnyan teutap geumeuiman lagée biasa. Adak gasien, meundera keuhidupan, gobnyan teutap beusabar karena yakin bantuan Allah Taala akan ada, tidak di sini, ada hari kiamat. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng meuiman, teumpat keuseunangan kon inoe donya, tapi teumpat seunang geutanyoe teungoh uroe kiamat dalam syeuruga. Orang itu akan Allah Taala masukkan dalam syeuruga secara khusus. Nyan hana payah ék tutoe siratal mustaqim. I donya na peutimbangan. I donya nyoe na contoh, na perbandingan, na teupat contoh. Meunyoe bagi droe-droe nyang pernah neujak u luwa nanggroe, nyang neujak ngon pesawat ataupun neujak u luwa nanggroe nyang payah cok paspor, di sinan teungku jeuet tacok peulajaran. Ilôn sabe-sabe lôn peugah, watée ka trok bak bandara, beurangkapat bandara, watée ka lôn ék pesawat, nyan susah lôn. Kon yo keu rhot. Meunyoe rhot ka ék na rajai. Nyang susah lôn peue? Ha ék lôn pike lôn kan, watée lôn bandeng-bandeng donya nyoe ngon akhirat. Ha ék lôn pike, intang teuh ha ék lôn pike. I donya pesawat taneuk ék, beuban han jeuet leubeh. Peue lom taék pesawat nyan, nyan lé itimang ureuëng, itimang barang lom. Han jeuet leubeh barang bak 7 kilo. Ék na tajak, ék pesawat diintat tanyoe u Banda Aceh meuseu. Taék dari Medan, taék dari Jakarta, taék dari beurangkapat. Meunyoe pesawat nyan han jeuet leubeh barang. Nyan inan itimang. Saboh leubeh bajée yue suet. Saboh leubeh bajée langkah payah suet. Meunyoe teukeudi pih tapeuék, payah bayeue. Ladôm item meunyoe tabayeue. 1 kilo bayeue jih 300 ribée. Nyang inan bak bandara nyan payah bayeue. Ingat lôn ilôn. Uroe nyoe inoe lam donya, biôk leubeh barang han iba teuh. Paki keuh uroe kiamat singoh, geutanyoe ata gob dum sajan teuh. Ata droe keudroe teuh han lewat. Nyan tingkat ék pesawat kon tamong dalam syeuruga. Maka kalau ada hak orang lain bak geutanyoe dalam dunia nyoe, jangan pernah kita akan aman nanti pada hari kiamat. Neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar." Soe nyang glah bak tutoe neuraka, nyan nyang meunang. Geutanyoe mandum taharab glah, ék glah teuh, geujaweueb lé Allah. Taharab beuglah, tapi Allah geupeugah payah untuk glah. Meunyoe manusia nyang ka trok dalam dunia, meunyoe han seb iman, han seb keukuatan, han seb naseuhat, geutanyoe gadôh taplueng-plueng daripada aturan Allah, kita akan menghalalkan segala cara. Sehingga trok bak tingkat Allah neukheun, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Ramé manusia han lewat bak tutoe siratal mustaqim. Pakon? Karena tertipu dengan permainan dunia. Makin le donya bak jaroe geutanyoe, ata-ata gob na bak geutanyoe, nyan hana peue neuharab lewat singoh, meurangkat tho han lewat. Adak lôn sendiri han lewat kalau seandainya geutanyoe hana geupeugét jaminan di Rasulullah. Rasulullah mampu geubela, tapi bék brat-brat that. Syarat barô meureumpok pembelaan Rasulullah, Nabi neukheun kepada ureuëng-ureuëng nyang hana tinggai seumahyang. Tapi Allah, Nabi ka lheueh neukheun, "Man tarakatis sholati amidan." Beurangkat soe mantong nyang tinggai seumahyang secara sengaja. Geutanyoe han tatem seumahyang, luhô tan asa han, han tatem kaza. Nan teupeue geupeugah Nabi, bék tameudawa singoh uroe kiamat. "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Uroe kiamat lôn hase lôn tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumahyang. Maka kepada mandum para pemuda, kepada mandum gadis-gadis remaja, walaupun gata mantong muda dom tuah, maté hana meucéh tuha muda. Ka seumahyang, bék tuwoe. Ngat roh taseumahyang, pakon di seumahyang, ngat teupat sasaran kompas geutanyoe. Geutanyoe ban jaga teungeut di seumahyang suboh dua rakaat, hadap kiblat ilée. Óh lheueh nyan leuhô geuseumayang, tajak keu u barôh cukôp jiôh. Ureuëng ka trok u laôt, teutap gobnyan seumayang keu u barat. Nyan itu adalah bahasa kinayah supaya kita tidak lepas kendali dalam perjalanan. Jiôh that mantong tajak, gohlom trok bak uroe kiamat. Maka bék leupah mé barang inoe, bék bulo tanyoe deungon dunia nyoe. Nyang peunteng teungku amal akhirat beuseb, amal keubajikan beuseb. Maka meunyoe tanyoe taneuk kalon perjalanan-perjalanan, tabeuet ngon alam. Kita berbicara dengan dunia nyoe, sebenarnya meunyoe taneuk cok keu ileumèe teungku jeuet. Nyan gohlom tajak u luwa nanggroe teungku, dalam nanggroe tajak, itimang barang. Apalagi tajak u luwa nanggroe, payah cok paspor, icap. Meunyoe bèrèh, lewat. Meunyoe hana, iyue bak sot. Lam donya teungku lagèe nyoe, lhèe boh sagai pos untuk pariksa-pariksa. Singoh uroe kiamat ateueh tutoe nyan bermacam-macam malaikat geupariksa. Meunyoe salah, langsong apui nuraka igrôp, icabot ureuëng, itiek keudéh u dalam. Ganas neraka itu. Barô han ipajoh lé neuraka, meunyo ka lheueh geujamin lé Rasulullah. Kiban cara neujamin lé Nabi? Geupeuizin lé Allah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Ini tidak berlebihan. Allah menjanjikan, "Demi kemuliaan dirimu, wahai Muhammad, aku izinkan engkau berikan kasih sayangmu, gata berikan perlindungan untuk umat yang gata sayang." Tapi syaratna, Muhammad, meunoe, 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 meunoe syarat jih. Gét ya Allah, Nabi geumat sapai tanyoe, geumat jaroe tanyoe, geubantu geupeuék ateueh tutue. Tuboh nyang teuseuntoh ngon jaroe Nabi, ngon kulét Nabi, sebagaimana Nabi han iuet, han ipajoh lé nuraka. Ureuëng nyang dekat dengan Rasulullah, ureuëng tanyoe nyang toe nyang pernah geumat lé Nabi, maka neuraka juga tidak peduli dengan geutanyoe tajak ateueh tutue. Maka banyak-banyaklah bersalawat, ngat geutueng tanyoe lé Rasulullah singoh. Syedara meutuwah, teungku-teungku banmandum, meunyoe geutanyoe tayakin na maté, maté nyoe akan berlaku, bék takarab that ngon donya nyoe, ala kadar mantong. Kaya that, gasien that, hebat that, maté teutap teujadi. Bék sampai lé geutanyoe gara-gara bak hawa teuka rumoh raya, tajak cok ata hareuem. Bak hawa di tanyoe keu honda lagak, keu leubot di tanyoe tapeungeut gob. Bak gara-gara lé geutanyoe hawa teuudeb mewah dalam dunia nyoe, kita menghalalkan yang diharamkan oleh Allah. Hana lagak that teungku kaya nyan. Kaya ngon gasien seubeutôi jih santeun. Na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Hana jaweueb. Beda? Intan teuh beda. Karena kaya ke. Jadi tika kaya kan lé ureuëng. Ka jeuet keu maom. Na beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Boh kai tanyoe nyang gasien-gasien that nyang hana mubreuh di rumoh. Cangguek deh. Na beda? Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, adak kaya that ureuëng nyang hanjeuet keu malaikat, he. Adak gasien that ureuëng cit. Nyang beda putra, fasilitas kon ureuëng. Nyang beda rumoh, ureuëng hana beda. Beda keureta geuh. Lé ureuëng kaya raya rumoh. Wajarlah geupeugöt rumoh beutôi nyan nyang meutingkat. Karena péng geupileue, meunyo teukeudi hana geupeugöt rumoh, péng geuh cukôp jai rumoh hana geupeugöt, nyan bangai that nyang. Ikheun ureuëng kaya liet. Serba salah lam donya nyoe. Lé ureuëng kaya geupeugöt rumoh beutôi, meutingkat-tingkat. Setiap kama na geupaké AC, geupeue ngat leupie. Pakon mai nyang geupaké AC? Memang ka peureulée. Pakon peureulée? Hana rot itamong angén. Salah droe geuh, keupeue geujak lhop angén. Mai tanyoe ureuëng gasien hana payah AC. Pakon hana payah AC? Ho nyang tangieng AC mandum angén na. Taduek binéh blang teungoh malam nyan meukhib-khib sijuek. Allah Taala adeng. Ureuëng kaya raya rumoh, hai karena hana péng geuh. Ureuëng gasien ubit rumoh karena hana péng. Nyang peureulée bak rumoh nyan peue? Teumpat istirahat. Watée ka teungeut, saban. Ureuëng teungeut ateueh spring bed ngon ureuëng teungeut ateueh panteue trieng. Na beda? Beda. Jadi ureuëng teungeut ateueh spring bed kiban, ipo-po ranjang geuh. Hana ka? Lé ureuëng teungeut ateueh panteue trieng teungeut keu cit. Biasa mantong. Watée ka teungeut, sama lom keujadian. Ureuëng kaya na lumpo, ureuëng gasien na lumpo. Mat lumpo beda bacut. Lé ureuëng kaya geulumpo geuék peusawat, singoh beungoh geubloe tiket geujak. Itanyoe ureuëng gasien talumpo taék peusawat, karena hana péng payah preh lumpo ukeue. Meunyo ka brat that hawa teuka tapo-po, insya Allah malam singoh talumpo tawieng itangen, itangen nyan jeuet ipo. Idroe kuna lumpo muda nyan, beurujih-beurujih teumayak-mayak kuna. Teungoh tawe tangen, ka ipo tangen. Mayang ka ipo teukarab rhot-rhot teukeujot. Ka jeuet nyang muka jih ka lheueh tapo. Lam lumpo. Hana bubu. Lé ureuëng kaya geuéh ateueh spring bed, inan teungeut geuh. Lé ureuëng gasien geuéh ateueh panteue trieng, inan teungeut geuh. Nyang peureulée istirahat. Teumpat éh siat dang-dang beungoh. Keupeue nyang tajak karat that beuna desya keudeh. Nyan meunyoe teukeudi ka meudesya, han teungeut lé kok. Beulagak that rumoh han teungeut. Susah, karena desya nyan akan dipeubeban udeb geutanyoe. Ubit rayeuk, makin brat desya, makin brat aluh-alah udeb dalam dunia nyoe. Nyang bék geutanyoe sulak that susah. Jak cok geutanyoe peundapat, duek rapat di meulasah, nyoe ngon ade, sabab geusyik béreh that geuteumike. Tuka baih. Cok ureuëng kaya payah ateueh panteue trieng, cok ureuëng gasien payah ateueh spring bed. Hah? Nyoe program lawét nyoe, menghilangkan kemiskinan. Ka mumang ureuëng. Ya Allah Taala geupeugöt ureuëng gasien. Tabeudôh tanyoe tajak lawan Allah, tajak peukaya ureuëng gasien. Teukeudi kaya that, meunyoe ureuëng gasien tapeukaya kan bèk ilèe kaya droe geuh. Tamé bak rumoh ureuëng kaya, ureuëng gasien susah geuh. Tamong lam WC han geujeuet toh ék. Pakon? Keramik. Sayang geuh keu WC. Na ureuëng gasien, na hai ureuëng tuha-tuha, geuh gasien geuh. Imé teuh lé ureuëng sigoe kota, geuwoe gampông dan teupeue tapeugah, "Oh, kok raya rumoh ikeue, hantom meuta-eu pih lagèe istana." Nyan até tatamong lam AC, cukôp lagak. Tatamong lam WC jih cukôp lagak WC. Teungeut teuh. Nyan kuyue ureuëng gasien. Tajok rumoh hana keupeue, WC lagak. Nyan kan penghinaan, Teungku. Itulah permainan godaan dunia. Nyan han geujeuet toh ék geupeugah na kipah angén. Hai teubiet ék. Na kipah angén penghisap udara. Tacok ureuëng gasien, tacok ureuëng gasien, tamé bak rumoh ureuëng kaya. Nyan bèk ilèe tapeugah éh kan, meulampu han geuteumpat peudeh. Tatamong la, nyoe kupeugah bak droe teuh, soe-soe lé imé droe dan bèk bangai trok keunan, bèk meuhi that awak peuduek lam malèe lôn. Ha, beugron tangen. Nyan tamong lam kama hana neugunci. Na ureuëng watèe jak umrah, teuh jak-jak umrah. Hai kareuna na teulangkawan nyan kan ka tangieng ureuëng tuha-tuha i gampông ataupun ureuëng nyang geucéleng-céleng péng keuneuk jak umrah. Gobnyan hantom geungieng meunan-meunan. Watèe ban tatamong lam hotel, ijok kartu. Geupike lé ureuëng kareuna bak kartu nyan meutuléh bahasa Arab, geupike lé ureuëng KTP Arab. Ureuëng gampông hana geupaca dan geutanyoe. Geucok kartu nyan geuculok lam kéh. Ipeugah lé awak nyang mé. Ata geupeugah lé awak jih, pat geuteupeue geuh nyan. Nyan bèk gadôh-gadôh kartu nyan, neujaga beugöt beuh. Gèt. Geucok geupasoe lam dompet. Óh watèe woe bak hotel, hana geutamong-tamong dalam, bak pintoe geuh. Tatanyong, "Hai minék, hai macut, hai mawa, hana tamong lam kama goe?" "Hana ijok aneuk gunci." "Hana ijok aneuk gunci," geupeugah. Man lé ureuëng jih, "Hai awak nyan na ijok ilong lé tuwai." Kartu bunoe ho? Kartu peue? Na goe jipeugah bunoe jih gadôh-gadôh. Oh, na nyoe pat. Ka geuploh geulandét ka geucok. Nyoe kartu nyoe. Nyoe. Peue kartu lé nyan? Ijih meukat trok u Arab lagèe nyoe mane. Nyoe gohlom trok lam syeuruga tapeugah. Peue kartu teuma nyan? Aneuk gunci. Hai Teungku, bèk neupeungeut lom. Hana igoe, ya goe kiban taculok. Rupa jih cok kartu, ho na meucut, bèk meuhi that trok keudeh hana meu'oh. Neucok kartu nyan neutipéh bak gunci. Tiet-tiet imeusu, nyan ka teuhah. Canggih donya nyoe. Lam donya meunan, lam syeuruga hana dong peugah pih. Lam syeuruga taniet-niet teuhah keudroe pintoe. Hana payah-payah kartu. Oi droe kok han kuat patéh, pane tapatéh mah hana geutanyoe dalam. Nyan meunyo hana tapatéh nikmat syeuruga, berarti hana tanyoe dalam. Ka lumpah geutamong dalam. Geubeudôh geujak éh. Óh watèe geuéh, geumpép-pép di geutamong. Kiban kama kôb lagak, lampu tan. Pat tapeuhu meugeutigon-tigon teusaklar meusaboh han hu. Ka teukhém teulom. Kartu bunoe ho, na nyoe pat. Tacok kartu, hai nek, nyoe óh watèe neupeuhu lampu, neuculok nyoe. Ho taculok? Lam bintéh nyoe, ruhueng geukheun. Tacok nyoe keu ka taculok bak saklar nyan, ka hu lampu, ka budi yak teuh ibeurah. Hana sama ngon gampông, eh. Nyoe watèe neuteubiet eunteuk bèk tuwoe neucabot. Igob dipeuhemat listrik. Cabot kartu, teubiet u luwa, pintoe meungunci. Supaya ngat bèk hu lampu hana mupakè. Geutanyoe inoe di Indonesia sabe-sabe, han sép seutrom. Pane mat, hu lampu hana soe peuleueng-peuleueng. Nyan taneuk peugah ilèe ata donya. Tacok ureueng gasien tapi hana teubring bèt, meumasalah. Tacok ureueng kaya tapi hana teupateut trieng, raya lom masalah. Ureueng kaya tapi hana teupateut trieng, han teungeut, han tom geuéh, tintuan geuh. Ureueng gasien tapi hana teubring bèt, han teungeut geuh, pakon, hayut geuh meunyap-nyap. Keuneulheueh buet geutreun, hantom geuéh gobnyan meunan-meunan mumang geupeugah. Geujak éh ateueh seumén, singoh beungoh keujadian dua boh ambulan payah na u gampông. Mé ureueng rumoh sakét. Ureueng kaya rumoh sakét, ureueng gasien rumoh sakét. Peue salah, peue sakét, Beda sakét, keujadian sabat. Nyang saboh leubeh darah, nyang saboh kureueng darah. Ureuëng kaya hana teungeut ié darah, ureuëng gasien geuéh reuteumé treun darah. Masalah rumoh sakét, nyan ka sibuk tanyoe lom. Hana hai teubeutôi jih, biasa udeb lam donya nyoe, peue kabuet-kabuet hai lé. Ureuëng jameun dum ka geumudeb, gasien hana meu'oh tao, mantong lagée biasa. Meunyoe seukeudar keuteungeut adak hana rumoh pih hana peue-peue. Hana beutôi, kaso hana payah, keuleumbu hana payah, tipah angén hana payah, sapeue hana payah. Meunyoe ka trok watée teungeut dan teungeut nyan na bak ureuëng seunang. Hana beutôi, payah na beutôi tu. Nyoe paih cuntoh. Makajih kupeugah judul beuet malam nyoe, ureuëng teungeut. Nyan na kaso. Aneuëk barangkapo pinjam dah. Pinjam cuntoh. Ha. Di sampéng piala jih deungoe. Nyan kaso tan, tipah angén han, ija limbot tan, sapeue tan. Na jamoe? Hana. Nyang keumeunan teuka trok watée teungeut. Pakon teungeut meunan-meunan? Karena lewat seunang. Itanyoe pakon hana teungeut? Karena susah. Até taéh kon treb-treb teungeut. Pakon hana teungeut? Susah. Pakon susah? Beuban rayeuk. Dasar beuban karena dosa. Maka nyan keu cuntoh, itanyoe udeb lam donya nyoe cuman siat. Tapreh pajan meuninggai teuh. Bék tajak karat that ngon perbuatan nyang salah, bék tajak karat that untuk talawan Allah. Tak lama setelah ini, kita akan pulang menghadap Allah. Bék tertipu dengan permainan dunia, teruslah belajar membimbing aneuk-aneuk geutanyoe dalam ilmu agama, beuna sembahyang, bék tinggai-tinggai seumayang, nyang ka tinggai takada, nyang muda-muda beuna jak beuet, nyang inong-inong beuna jak beuet, sabab meunyo hana tajak beuet, han jeuet teuh taikuti jejak Rasulullah. Bak spanduk meutuléh, dengan sebab geutanyoe taikuti ataupun memperingati Maulid Nabi, mari kita teladankan kehidupan Rasulullah. Kiban cara tateladankan Nabi? Ngon cara tajak beuet. Sabab até ka tajak beuet, bacut-bacut akan geupeurunoe tanyoe dalam kitab. Itulah kaedah-kaedah hidup yang pernah diterapkan oleh Rasulullah. Meunyoe jiôh deungon beuet, hana cara. Mak meutuwah, teungku-teungku babandum, tanyoe mandum pernah salah, tanyoe mandum na dosa. Siapa pun punya salah, punya dosa dengan Allah, maka bertobatlah. Bertobat kepada Allah sebelum terlambat. Sigohlom pintoe tobat geutôb. Pajan geutôb? Meunyoe pintoe pribadi ngon sabab maté. Allah neupeugah, "Tubu ilallah qabla an tamut." Tobatlah terhadap dosa sebelum kematian itu datang. Dan bit-bit geutôb pintoe tobat nyan, pintoe tobat nyan, óh watée ka trok uroe kiamat, nyan ka teutôb bit-bit. Nyoe sigohlom pintoe dayah teutôb, neujak beuet. Dua uroe teuk pintoe dayah nyoe teutôb, hana jipaih lé. Sigohlom pintoe seumeujid itôb, neujak beuet, neujak seumeujid. Pakon neujak beuet, neujak u seumeujid? Karena masjid nyan gohlom teuntée teuhah sabé. Nyoe lawét nyoe dum nunggu masjid ka abéh teutôb. Pakon teutôb? Karena ka geutôb lé Allah. Ngon peue sabab geutôb lé Allah? Ngon sabab na corona. Corona nyan reman ku, itôb seumeujid. Itôb Ka'bah, hana soe tôb lom Ka'bah, tapi corona sép ma itôb. Kan parah tu. Nyang taneuk peugah corona nyan na ngon hana nyang susah teuh. Berarti meunyoe ka tutôb, na kiban hi, Allah nyang leubeh teupeu. Nyoe keuadaan nyang lagée-lagée nyoe akan terus berjalan dan berjalan meunyoe tanyoe hana tatobat. Sigohlom teulat, sigohlom hana, hanjeuet lé tapeubuet sapeue. Karena donya nyoe akan habéh, peue keuh nyoe keuneuk habéh? Wallahu alam. Tameudoa beutareumpok taubat, beutareumpok ibadat. Bék gabuek-gabuek that geutanyoe bak tapeutimang dunia nyoe. Biasa-biasa mantong. Maka sigohlom teulat, sigohlom terlambat, semuanya pasti terjadi, semuanya pasti berlaku. Uroe nyoe teungku dum ka taeu nyang hana beureugon, uroe nyoe ka na. Meunyoe beureuh jih hantom tangieng teuh ureuëng seumayang jareueng-jareueng bak seumayang jamaah, lawét nyoe ka jareueng teungku. Dan bahkan trok ureuëng ijak peugét palang hanjeuet dong inoe. Beureuh jih ka lheueh geupeugah, rapatkan saf, luruskan saf, dong beurapat, dong beuteupat. Beureuh jih ka lheueh geukheun, meunyoe tadong jareueng, han sép pahala jamaah, pakon idong iblih, idong jin bak teungoh. Nyan teuh seumayang jamaah na ureuëng peuingat, kadang beukrab-krab bék idong jin bak teungoh. Uroe nyoe, karena tanyoe han tatem dong krab-krab, uroe nyoe ka idong gob. Soe dong? Corona. Ka jareueng. Nyan bak mirah-mirah nyan corona. Bék ni apa musibah ni. Hana tadong lé ya biak. Nyoe keu nyoe donya nyang keu hana tadong. Peue meudroe hana tadong, lom ka mumang ko. Seutreh geutanyoe meunyoe teukeudi hana tawoe bak aturan nyang beutôi, geupeuseutréh tanyoe lé Allah. Ma'isyatan dhankan, hidup kita akan selalu dalam keadaan gundah dan morat-marit untuk selama-lamanya. Maka di ateueh meusapat tanyoe malam nyoe, lôn terima kasih rayeuk that, nyoe ka trok lôn jak, ka trok lôn saweue droeneuh. Terima geunaséh beurayeuk that, semoga nyang tapeugah nyoe na faedah, dan semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu beukal ibadat geutanyoe, bék tinggai-tinggai seumayang, bék teuhah-teuhah aurat, neutaubat nyang salah, bék tinggai seumbahyang, bék beu-o-beu-o neujak beuet, kareuna jak beuet nyoe gohlom teuntée na watée sabe-sabe. Meuninggai gurée singoh hana soe lé peubeuet teuh. Nyoe uroe nyoe sidroe-droe ulama geuwoe bak Allah, nyang tuha-tuha ka geujok pulang lé Allah. Hanya tinggai nyang tuha-tuha padum droe treuk, kadang-kadang meugeuseumeubeuet han ék lé. Nyoe uroe nyoe ma, ilôn tugaih lôn peugah. Maka sadarilah, kita tak akan lama lagi berada di dunia ini. Oleh karena itu, cepat-cepatlah pulang sebelum terlambat. Luqmanul Hakim geukheun bak aneuk geuh, "Wahai anakku, cepatlah pulang, karena hari sudah senja. Sebentar lagi, Nak, matahari tenggelam. Kamu akan berada dalam kegelapan. Aku takut, Nak, kamu tak bisa pulang karena engkau tak membawa cahaya." Nyan kheun Luqmanul Hakim beurujih. Makna jih meunoe, geutanyoe ka lahé lam donya, tinggai woe lam kubu. Bék tamayeuem-mayeuem lam donya nyoe, kok han trok tawoe han trok. Takot seupôt kubu teuh, pakon seupôt kubu, hana sempat tapeusapat cahaya. Peue teuma cahaya lam kubu? Ibadat. Mata uroe karab ilôp. Kiban mata uroe karab ilôp, tanyoe nyang ka trok u donya si ineuk lôp treuk mata uroe. Gadôh nyawöng. Nyan bahasa kinayah, bahasa naseuhat nyang geupeugét lé Luqmanul Hakim kepada aneuk geuh, "Wahai anakku, cepatlah pulang, karena hari sudah mulai senja. Sebentar lagi, Nak, matahari akan tenggelam. Aku takut, Nak, kamu tak akan bisa pulang karena kamu terjebak dengan kegelapan. Sedangkan engkau tidak membawa cahaya." Meunan keuh keu geutanyoe keuneuk peugah, bék tamayeuem-mayeuem lam donya nyoe. Tajak beubagaih. Ibadat peue nyang jeuet tapeubuet bék tapeusingoh-singoh, karena nyan beukal geutanyoe tawoe dalam alam barzakh. Semoga kita mampu, semoga Allah memberi kesempatan, semoga Allah Taala memudahkan urusan geutanyoe. Jumlah infak nibak malam nyoe 1.664.000. Nyang kana 1.664.000. Untuk tapeugeunap 2 juta 400 treuk sagai. Ha, nyoe na Pak Geuchik na lhée boh gampông, neutamah ata geuchik 100 saboh. Nyang bék na peugah hana péng, hana péng putih geuchik. Jeuet meunan takheun. Ha, berarti jeuet bak awai nyoe kemah. Óh lheueh nyan geutamah lé ketua pemuda 100. Kana 400, 600, 400 treuk sagai. Malée adalah dum geutanyoe han trok seudeukah meu 2 juta malée teuh. Ha, meuri that kriet teuh geutanda lé Allah Taala singoh. Bék hai, bék kriet-kriet that. Kriet jeuet bacut-bacut sapo mantong bék liet. Ha? Ha, terima kasih di ateueh kana jok. Nyoe biet-biet nyoe hana kupeugah barang kepai. Nyoe kontra, meunyoe hana trok, hana trok, ben kubileueng sigoe treuk inoe hana trok nyoe. Malam singoh peugah bai bideueng kusurah mandum. Ngai teupeue lé ureuëng daerah nyoe, ureuëng hana moh saoh hanjeuet tamusyawarah. Ka, insya Allah leubeh na bak nyan. Insya Allah leubeh bak nyan na ureuëng tamah. Pasti na ureuëng tamah insya Allah. Maka bak malam nyoe tapadai 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.